نعم، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Jama'a kurkuna nangu maro boro APG jama'atul idaman al-humma irgo ko salama no gaba man kan no wani ko mai ko kubira ka annan islama wa anno gare la kalkanyo bongo abara ika da ta tawa hene yo ishin gona iri teriya jamante ka ina soka no aka ci APG jama'atul hidayah sokun toni yanji Abdul Malik Turi Asatar Yunus mai fondar man alfayi bare hika irkarin dabun na tiriya di hunan yo hogore ka irba dabun na tiriya ko yanji nyago ikpe tamfono abara hika ikpe kwebe na bewa tase ikpe kwebe na arziki tase arziki tutuma arziki dika petere tase abara hika anyanze tere hankuru hen kon nungono nheno ifa sabu nha kochi beka aso mo kula aso gun no haifo aw aso haifo tense hankuru woni fasika so irpe tandugo beisinka bolde bara hika tere haika ali pasio na tere boro bara hika ngongu ga amfani ma harancin na hore almafukuna a fami kuna nsuko duwa amfani dika tere boro bara hika ngongo duwa nyanze diga amana wo nochi nazari ngawo ka aso ya fita mu ise beisinka mane aso ya fita sai dika ncha sai wondi na ce na zaka ci ji ko tusu wato a hannun wakati kurfe ka da wa ko kurfe ce musun su ma ben su diya ce dai hunun sin no ka wura ko a harka te ce hun ba mai sin no ko gu a harka yo te to de ne zanga ko no hunun ko no gono na ba fa bara hika anuran nara da barika anura a bara hika amanin nara ko ciba sai ka ni ako haika iri mangago debina nanguna haika cinga da asinga iri beka ma alkhairi tansa aw man no haika mba aw matte an bisa haika mbadi minti binno akwai tare mana baka sun kuran ihin kate alma ina murayeti han kurpai nsen ni abazana nsko manan la bai sun ka mai alkhairi te ba tare zama ta fi gono ka ba sai da ka mani alkhairi te yo tere a mutuka ba amma na fukuna hankul fukuna bara ka ngumbo to deya candiya bara na sai mamaci inji ba ka bara ka mannara candiya bara na sai mamaci abin ko nga wahala ngana mali ka na wasu dangai na mannara ka faji na ara an bara ka an la ka ti fukuna mane woni nan sindi an la ka ti zanga ya ga ninno irkwe tani ci ba se irkwe ku ya malkhairi bana ase na ma mi ka ma nanga ka ci wote ngase alma de zan ka dum ngawo na hay ka yon yar ko sin nga gari ndum ba se mi dede hay ka mo hudu kwe barana ko ton na ho ngo ko zan yo ci ngaga da don su ci ngase na wuya din dum ba hin ka sin dede hay ka hudu bara da nga tama hino kunan sin ni ban na ka din bukatu kan ba ku pe ka pe pe so ka wa sai ngana ngabi ne tense nindi ko bar ka ana ne kin za ko ci be ba sai ka cimi za nganya bar ka si kan ngana ngo bar ka ngo yo huno fu kuna ngan nga chene na nga bere andu ka bara nya hin kan kai di koyo wato nganya wuce hin kai di koyo no ya na nya na eh nganya wuce di nan ngo ba nhuru de ya nya hinke na bara heka na bakasance ba sai wahara kon nga bara heka na huna ngana huna zanga koya ngana huna zanga koya ka anya bara heka sikana daga nga ba bai ba da bara heka de ba nga sinni nkoyi akawe kune na unte haifa sikan summa tabi kon nga gono ci nazari hala to ba da bungo ka bara heka kasi za ba da su kwante ne haiku pe ka ba haiku pe bara heka aba na amsun ba zanga na ci fulin zai nde ga kabiye no bana na mo ya kurpai hekan ga bara hekan na kuna no ya nan nan da han fa musumma. Nga cene au nga bere wato nya hin kai ko churu ya ga muka bar haika ngano ngod kama hal ba fu mari wo han fo de char ngama do ka bar haika ma fu mari na nga de mun no wato nzu su koya to de ya kuno no nga bar haika nga tunun na nanga gurje gurje mo bar haika ka feri nga gurje gurje ka bar haika nga duwa nga koto haya kate au kote nanga koto na ka hunga gono nga mache nunkuro kan ga alherite kasu mannan la ance ka ben nan ati nga ba alheri ogun me ka nga gondan niya nga matense hayatu tuma gon kan ga bare kan nga siriya ko ban nga matense hal na wiyo ka kuna ngono a kurpai nga bare kan nga siriya ko ban nga matense almanga bin askan ngano nga cin so hanka hanga so ka bara kan nga ci nga bin sai ka a ho ahima an wuro nyayo harka ho ahima an wuro fuwo harka ho ahima an wuro a cene na bere o irkulpe an wuro harka irin bare ka irin hunu ba nga man hunu ba ru e kai pe so ka nga sai kuna de nga na niya ga nga ho ka so a canka hanga so ta ka be handen no he foi ka nga bine kalsifo ambaza na nga bine funsu nga mai ka hongo bi hune ka bara haikan wannan nan nga ma honga ko te ga ye kun ga bin nawayan don haikan hal moso ci ka gono kasko dina wani alheri do ka meno ya nan dia ka te boro ya ko ma amfani na nga bara ba foka nga mana zikin nga su ko me nga bongo foron ko se nga ga me no nga ma ga pe nga no arzika zama ku pe ba amfani nan de nga na pe tere ben nan nga abin nga ba ta sai amma na wuya kan ga bare kan nga ngana wannan la kana ya bomo de kana kan na dun dori kana ya sa zan ka dudi sabu ya nan hal mo so mun baka sine nga ma haifatan sai su ko kan abin kuna dan tantin su ba ta yi ka ko ngana wuya no ya a ta mutukan nga wara kan sin mutukan nga taban no furi kuna hebiri ku pe ya ko ngabin waharan heka ipatan ba heka ayara ba da sai no ya badi mecin ka ba no a ci ka an bar haika an guna ka hina bine ko di a ci ngana haikul paite za ba wa sun ka ngana haikul paite ngama hinna bine anate ngaben su be hin fa ngaba gara to de ya ce no nje ka ninka ko sabuto na azika ko na ho cin na za ba haikul paite amma ta ka ga hite amma na kote a fami kamme to tuma bar haika su ko da mana alheri nindidi cendi bare ka ato ndaka munu na ndiya ka diani ngwa ba na apeje jama'atul hidayah ne ni ka bare ka makan cinadi madiya tonton ka jama'a bahin ka ko tontonu hin fa bagana borodi mai baka sama bare ka an ka gina kuna mita bate kuni wa bare gan na a burodi binni an bar alheri ka domati zatere alheri mo bare ka an to fukuna da ya a wani sabon tonnon kana ne yawa ko ba jama'a wa bare ka wato na sabu mutan bate na huno di ba zuma bare ka ante kodi na afami huno kuna Abdul Malik to ya satar Yunus mai fannin mai fayo ku hangadan hinan mano sai wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.